Beudôh Nabi Musa neujak untuk neujak peubuet peurintah Allah. Bak jalan, teungoh Nabi Musa neujak bak jalan, karab keuneuk trok keudeh bak Bukét Tursina, iseutôb lé Iblih bak jalan. Ipeurupa droe Iblih lagée rupa ureuëng. Itanyong lé Iblih, "Ho keuneuk jak, Musa?" Geudong Nabi Musa kareuna na ureuëng tegur. Ban geukalon lé Nabi Musa na ureuëng sidroe. Hana geuturi Nabi Musa soe. Keuneuk jak keunan. Kon ho keunan beumuho. Até Nabi Musa pane ureuëng nyoe. Gohlom na ureuëng peugah haba meunan-meunan. Lôn keuneuk jak meurumpok deungon Allah, kheun Nabi Musa. Opah. Meunyoe kah kanak meurumpok ngon Allah, ka beureh. Lôn na peurtanyaan biu. Peurtanyaan peue? Ka tanyong siat bak Allah Taala, watée kah ka meurumpok ngon Allah, Iblih beudeh. Allah Taala itu ada, Nabi Musa geujak peugah haba deungon keuneuk jak mujahadah deungon Allah Taala, Iblih dipah? Beudeh. Mangkang gura meunyoe na ureuëng lam donya nyoe ipeugah hana Tuhan. Iblih ipeudeh na Tuhan. Lé PKI entak meuté ipeugah hana Tuhan. Tho parah PKI ngon Iblih. Ha, bumuoh entak. Ha. Iblih diakui Allah Taala itu ada. Dan nyang Nabi Musa peugah nyan jih hana ilarang. Hana ijak goda Nabi Musa. Hana idaya. Hana ijak peulalé. Pakon? Iteupeue han lheueh keu jih. Na ka teudup teuga keu Nabi Musa? Geupeugah dalam kitab tafsir. Oh watée Nabi geutanyoe Nabi Muhammad geu-Isra Mi'raj, trok bak langét keunam, meurumpok Nabi geutanyoe ngon Nabi Musa. Neukalon lé Nabi geutanyoe di bak langét keunam na manusia sidroe meulimpah gagah. Raya panyang, that gron. Hantom geu-eu inan, hantom geukalon lom lé Rasulullah nyang gagah dub nan. Nyang hireuen keu Rasulullah, lé ureuëng nyang meurumpok deungon Nabi, geupakek bajée busoe, bulée bak sapai, buthot busoe. Geukawat. Pakek bajée busoe. Nyang ureuëng nyan geupakek bajée busoe. Gohlom geuteusoe Nabi soe nyan. Geukalon Nabi bulée teubiet u luwa, bajée busoe. Gatrét Nabi saboh leungkah. Teukeujot. Geupike raksasa. Neutanyong bak Jibril, "Jibril, nyoe soe gura that goe?" "Nyoe manusia makhluk dari planet teuh." "Putra nyang hireuen gata Muhammad?" "Bulée ya Jibril." "Pakon man bulée?" "Eh, neukalon bulée teusut u luwa." Tanyoe bajée teusut hana, hana beusut. Leumah. Oh meunan, geukheun lé Jibril. Oh meunan, nyoe, tho lé. Nyan keuh nyan nyang geukheun Musa kalamullah nyang lawan Fir'aun beurujih. Oh, padub. Baru geukhém Nabi geutanyoe. Oh, nyoe Musa. Wajar. Karena lawan Nabi Musa soe? Fir'aun. Meunyoe hana teuga geudub nan, meunyoe bulée agak hana teugleng-gleng nah, na yo Fir'aun. Fir'aun peugah droe Tuhan, nyang paih lawan ngon Nabi Musa. Nyang laén meusaboh hana paih lawan ngon Fir'aun. Watée Nabi Musa lagée nyan keujadian bak malam Isra Mi'raj geukalon lé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, watée ieu lé Iblih Nabi Musa ka lagée nyan cit. Putra teuma kayue tanyong, ka tanyong sahabat Allah Taala, "Lôn keuneuk tobat, meunyoe kutobat, eh geuteurimong tobat lôn lé Allah?" Hai ka tobat jeuet peue han geuteurimong, "Innallaha tawwabur rahim." Hai, kon kah jaweueb bak Allah Taala kayue tanyong. Ka idot Nabi Musa. Rab geutampai. Nabi Musa bri gen ureuëng. Hai jeuet ka taubat laju, peue tatanyong marit sit geuyue taubat lé Allah Taala, tubu ilallah taubatan nasuha. Meunyoe beutôi tataubat, barangkasoe geuteurimong taubat lé Allah Taala. Hai Musa, bèk ka ceuramah lôn ikah bak jih kutanyong. Barô geutanyong lé Nabi Musa, soe lé kah? Kah nyoe soe? Sehingga teukupeugah ilôn, kapeugah ikah keudeh kayue tanyong. Soe kah? Jaweueb, "Eh, na katuri lôn kah?" Tanyong lé Iblih, "Na katuri lôn, ha?" "Apa na kuturi lôn kah meugampông kah na kutupa uroe nyoe baru ku-eu keuh? Pat gampông kah kah? Soe kah?" Na kadeungoe-deungoe nan Iblih kah? Hai kudeungoe na, mangkah soe? Ana Iblis. My name is Iblis. Hana katuri lôn kah? Nyoe keuh nyoe lôn nyang beunama Iblis, nyoe keuh nyoe ureueng. Nyoe keuh nyoe lôn. Oh, kah Iblih. Nah, kupike, soe geupeugah Nabi Musa. Kiban pakat, ci peugah sigoe treuk. Meunoe. Jadi, ikah pih kateupeue, nan ka lheueh kadeungoe-deungoe, Jibril sering geupeugah, na makhluk nyang lawan Tuhan, nyang durhaka sampai sepanjang zaman. Nan makhluk nyan Iblih. Uroe nyoe, hai Musa, kutanyong bak kah kareuna kah rasul. Ikah jeuet kapeugah haba deungon Allah, kacitanyong that bak Allah Taala, lôn keuneuk taubat, ék geuteurimong taubat lôn lé Allah? Jeuet, tanyong deuh. Nyang kamoe soe-soe tanyong, kutanyong deuh. Nyan bèk dua keuh, inoe kupreh na kujak taho. Jeuet kapreh deh kuwoe. Padum uroe ipreh lé Iblih? 40 uroe. 40 uroe, 40 malam ipreh bak idong nyan hana ijak taho lé Iblih. Peue treuk ipreh, ipreh jawaban. Nyoe cit deungoe beugöt, bèk teuka deungoe lé awak droe keu sekadar deungoe-deungoe cerita bèk. Dan meunan cit lé geutanyoe bandum, baik nyang simak bak streaming nyoe, bèk sekadar tadeungoe cerita. Artinya, tak seorang pun makhluk yang tak merindukan keampunan dari Allah, tak satu makhluk pun yang kepingin berada dalam neraka. Termasuk Iblih sendiri hana item duek lam nuraka. Pakon? Iblih sering ieu nuraka baroe jih. Tijeng-jeng, tijak lé Iblih tu meugeudhom-geudhom nuraka, igeusok lé dada. Takabur. Dasar phon takabur, iri, dengki, akhirnya hancurlah dia. Peuikot hawa nafsu, tak ingin direndahkan, seolah-olah jih nyan nyang hayeue. Ha? Meunyoe kheun awak Padang, ambo la udang, laén kapitieng semua. Ambo la udang. Laén kapitieng semua. Lôn nyang nyoe udeueng, laén bieng mandum. Pan-pan meudaleh man bieng ngon udeueng, teutrok bak geutanyoe, mandua tapajoh kah? Udeueng pajoh, bieng pajoh. Watée Nabi Musa ka lheueh geupeugah haba deungon Allah, Nabi Musa ka lheueh neumusyawarah deungon Allah, keuneulheueh geutanyong lé Nabi Musa, "Ya Allah, lôn na peutanyaan saboh amanah gob." Teupo amanah? Nyang basa tanyoe amanah teupo? Amanah makhluk droeneuh, ya Allah, soe? Mah na geuteusoe lé Allah, geuteusoe. Cuma pakon si geutanyong? Itulah sunnatullah. Allah Taala teungoh neupeugah haba deungon rasul. Soe? Iblih, ya Allah. Ha, peue itanyong? Itanyong, "Ya Allah, meunyoe jih itaubat, ék neupeutaubat, ék neuteurimong taubat jih?" Musa, hana katuri kah Iblih. Nyan nyang peugah haba ngon kah Iblih. Nyoe keuh ya Allah na ipeuturi droe. Na ipeugah bak lôn jih Iblih. Nyan keuh nyan Iblih. Ka meunoe ya Allah, jih ka beutôi Iblih. Nyoe ipreh lôn jih. Nyoe lôn teukuwoe, treuk nyoe ipreh, hana ijak taho. Kuteupue lôn ipreh ka. Nyang keu kiban cara kujaweueb, ya Allah? Bèk hana kuteupeue jaweueb. Musa, ka tanyong peue-peue laén teuh. Nyang kon nyan peurtanyaan. Pakon teuma ya Allah Taala han jeuet lôn tanyong nyan? Padahai jih ka ipreh jawaban bak lôn. Lôn nyoe rasul droeneuh. Musa, nyang turi jih lôn, kah hana katuri. Ka beutôi ya Allah, droeneuh nyang turi, tapi jih preh lôn. Kiban cara kujaweueb? Ipeugah hana ijak taho, ipreh lôn woe. Meunyoe ka lagèe nyan kapeugah sidroe keuhai Musa, beukateupeue ilèe nyan Iblih. Kan ka kateupeue nyan Iblih? Kuteupeue. Ka lôn teupeue, ya Allah. Peugah bak jih, meunyoe jih ineuk taubat, lôn teurimong taubat jih. Tapi na syarat. Peue syarat, ya Allah? Beudôh jih jak sujud bak kubu Nabi Adam. Sujud bak kubu Nabi Adam. Mami tanyong cara laén lom, kiban ka tajaweueb. Peugah bak jih, yue jak bak kubu Nabi Adam, yue dong siat, yue eu ateueh kubu Nabi Adam. Hai tem sujud hana peue. Ijak bak kubu Nabi Adam, idong siat, ikalon ateueh kubu, ka beureh. Nyang kon nyan, ya Allah. Peugah bak jih, meunyoe hai tem lewat, hai tem dong, yue lewat dong. Ha, ijak jih lewat ju bak binéh kubu Nabi Adam, bèk meu-eu pih, ipét mata pih jeuet cit. Ha, ijak ju lewat kubu nyan dong. Nyang kon nyan, ya Allah, ka jeuet nyan. Peugah bak jih nyan lhèe boh syarat nyan, barangkali jeuet. Gét, ya Allah. Beudôh Nabi Musa geuwoe. Bit ipreh lé Iblih. Tanyong lé Iblih. Ka kawoe? Ka. Kiban jawaban? Jih hana tanyong peue laén, adak droe sagai. Hana tanyong peubuet, peue ka peugah, peue na ka musyawarah, peue na program, hana nyan. Jih adak droe sagai. Geupeugah lé Allah Taala geuteurimong taubat kah. Oh, geuteurimong. Kiban cara ngon geuteurimong? Geupeugah lé Allah Taala, geuyue jak bak kubu Nabi Adam, geuyue sujud. Musa, nyan nyang bèk kapeugah hai kudeungoe. Watèe udép Adam hana kusujud, man uroe nyoe teukuak seumah bak batèe jeurat jih. Ka teumiké biuk Musa. Ka idot Nabi Musa Iblih bangai. Nyoe tapeugah meunoe kan? Iji deungoe cit. Nyoe Iblih deungoe idong pai luwa keudroe. Hai, beurada paléh kai beurah gelap. Itu deungoe iji. Nyang kon nyan na cara, na geupeugah lé Allah Taala na cara. Peue cara? Han katem sujud bak kubu Nabi Adam hana peue-peue. Geuyue jak lé Allah Taala lewat, geuyue jak bak kubu Nabi Adam, geuyue dong siat, geuyue beurangkat, ka geuteurimong taubat kah. Hai Musa, bèk kapeugah-peugah nan jih hai kudeungoe lôn. Kupeue lé Adam aju-aju. Hai lôn meunan geupeugah lé Allah, ma laén hana geupeugah. Na geupeugah saboh treuk. Kiban, geuyue lewat hana payah eu. Meunyoe nyan syarat, hana kutobat. Nyan ban Iblih. Nyan dub Iblih ta'anot kreueh utak han iseumah Allah.